ဒီကနေ့တာသနာတော်နှစ်2560ခုကောဇာတကေ1362ရာ၈၀ခုတရင်ကျော်လာပြီကျော်၁၀ရက်2086ခုနှစ်ဆယ်လပိုင်း၃ရက်စနေနေ့နေ့လယ်ခင်းအခါကာလမှာစင်ကာပူနိုင်ငံမိုးကုတ်ဝိပဿနာတရားစဉ်နဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးပြပအဖွဲ့ခွဲအမှတ် 1 သစ္စာပါရမီဓမ္မယေတာမကြီးမှုပြီးတော့ဆင်းရဲခြင်းပါကြတဲ့၄၁၈ကြိမ်မြောက်ဗုဒ္ဓပူဇဏီယအမတ္တဓမ္မဒါနမင်္ဂလာ၃ရက်တာနေ့ဝိပဿနာအလုပ်ပေးတရားစခန်းနဲ့ညချမ်းတရားပွဲအစီအစဉ်မှာဒီကနေ့ပထမနေ့နေ့လယ်ပိုင်းတရားဘာဝနာများကျူစွာအထောက်အကြပို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့တရားမပေါင်းတတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရား ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဟောကြားခွင့်ရပါတယ်ပေးတပ်တော်တော်ကောင်းတို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကြည်ညိုခွင့်ရကြတယ်ဒီတော့ဒီကနေ့ယောဂီတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗတ္တရားများဟောဖို့စီစဉ်ထားလဲဆိုတော့ကြည်တော်ရှင်မန္လေးဆရာဘုရားကြီး ရှိတာတော်မူခဲ့တယ်လို့ဦးဇင်းတို့မှတ်သားဖို့တဲ့ဖရာရှိခိုးဂါထာ၃ပုဒ်ရှိပါတယ်ဖရာရှိခိုးဂါထာ၃ပုဒ်ကလောဘဒေါသမောဟကင်းစင်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုရှိခိုးတဲ့နေရာမှာလောဘရဲ့သဘောဘယ်လိုရှိလဲလောဘဟာ ဘလောက်တတ္တဝါတွေကိုဒုက္ခပေးလေလောဘရဲ့သဘောတဘာဝဒေါသရဲ့သဘောဘယ်လိုရှိလဲဒေါသကဘလောက်ထိတတ္တဝါတွေကိုနှိပ်စက်နိုင်စွမ်းရှိလဲအဲ့ဒါလိုပဲမောဟရဲ့သဘောလည်းဘယ်လိုသဘောရှိလဲမောဟရဲ့သဘောတဘာဝအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားလောဘဒေါသမောဟကင်းစင်တော်မူတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောတဲ့နေရာမှာလောဘဒေါသမောဟရဲ့အပြစ်ကိုပါတခါတည်းပြောသွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဖရာရှိခိုးလေး၃ပုဒ်က ဖျားရှိခိုးမြေကမတ္တမဟုတ်ဘူးပေါ့ဒီဖျားရှိခိုးကိုတရားမတော်ဦးဇင်းတို့ရအောင်ကြက်မှတ်ပြီးတော့အတိဘယ်ကိုနားလဲအောင်เนาะကြိုးစားအထုတ်ပြီးတော့ဖျားရှိခိုးနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖျားရှိခိုးယုံမြတ်မကဘဲနဲ့လောဘဒေါသမောဟရဲ့အကြောင်းကိုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့အလိုကြားနားလေတဲ့အသိဉာဏ်ကိုရနိုင်တယ်ပေါ့ ဥဉ္ဇင်းတို့ဣတိယုပ္ပါဠိတော်ထဲမှာလောဘဒေါသမောဟရဲ့အကြောင်းကိုတကယ်သိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရိယာဖြစ်နိုင်တယ်လို့တောင်းမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။ဒါကြောင့်လောဘဒေါသမောဟရဲ့သဘောတဘာဝကိုမှန်လဲဆိုတော့ဘုရားကြီးပိဋကတ်တော်မှာလာတဲ့အကြောင်းအရာများကိုယူပြီးတော့တည်တည်ချာချာစစ်စစ်ဆက်ဆက်ရေးထားတယ်ပေါ့။ အဲ့တော့ဒီနေရာမှာလောဘဒေါသမောဟကိုပိုင်းခြားပြီးတော့သိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရိယာတောင်ဖြစ်နိုင်တယ်လို့စောစောကပြောလိုက်တဲ့စကားထဲမှာပါသွားတယ်နော်။တန်လောဘံပရိဇာနန္တံဝိနေဟံဝိတလောဘကံလောဘရဲ့အကြောင်းကိုပြောပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟာဒီလောဘကိုပရိညာ၃ပါးဖြင့်ပိုင်းခြားပြီးတော့သိတယ်တဲ့။အဲ့လိုသိတဲ့အတွက်ကြောင့် မြတ်စွာဘုရားလောဘကင်းတယ်ပေါ့လောဘကင်းတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုဖရာတပည့်တော်တို့ရှိခိုးပါ၏လို့သူကအဲ့လိုလေးဖရာကိုရှိခိုးတာတော့ဒီနေရာမှာပရိညာ၃ပါးဆိုတာကိုပေးတတ်တော့နားထဲမှာအထိုက်လျောက်ရှင်းတည်ပြသားဖြစ်မယ်လို့ထင်တယ်ညာတပရိညာတိရဏပရိညာပဟာနပရိညာဟုတ်လားညာတပရိညာဆိုတာဒါဟာဘယ်လိုသဘောရှိသလဲလို့ ဒါရဲ့အကြောင်းကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိတာတိရဏပရိညာဆိုတာကဒါဟာအနိစ္စမတည်မြဲတဲ့သဘောဒုက္ခမကောင်းမွန်တဲ့သဘောအနတ္တအနှစ်သာရကင်းမဲ့ကင်းမဲ့တဲ့ငါမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါသဘောမဟုတ်တဲ့အနှစ်သာရကင်းမဲ့တဲ့သဘောဖြစ်တယ်လို့
Nisa doka nada lakana yetoma ne pancha biro. Nó sống chết chết chả nành thì thịt tì đệ tà bò gô tì đệ nà bệnh nhà lô bèo là nhà đá bệnh nhà tì đệ nà bệnh nhà bì rô bà rô bà hà nà bệnh nhà bà hà nà bệnh nhà sô ra gà mẹ nhàm chên kì lì tà gô xem lại bè tà bì rô tì đệ tà bò tù gà rô xem miền dâu bệnh nhà bà nó tà chào lô bà đô tà mô hà gô bệnh nhà tô mà nè bánh chá bì rô mẹ sô bè hà tì đô mù ghê thế bò. Đầu tiên đó khu lô ba đô ta mô hòa yếu chàng vô nà yu mát tá giá rè sô ra nhà tá bì nhà á kàng chô giá rà mô lô ba sô ra bì lô tà bò xì tê lê đô ta sô ra bì lô tà bò xì tê lê mô hòa sô ra bì lô tà bò xì tê lê đà lì gô ujian đô tì phía xì khô tông bò mà tùy á mê bò tì ô lá mê sô ra ujian gà tì á hò mê chinh lì gô chì lại tì tiếng á alo nhà mà tông chính hò mẹ nè mà tông chính hò mẹ tông gì vậy nó ở đó nè mà hò để chính lề lề cô tây bì rồi tiếng á của sĩ gì mà hò cô nó lề giang hà mình nè mình nghe ai vậy ở đó ở đây chính lề này cái ông hà bưu cháu nhà lề hộp cho hà mà lề xin ta lấy đó thì phải ai sẽ cố lề tông bao cục cho chính lề ra cha vì thì lo ý gì gì lề nhìn nhìn tất tất liếp cho lô xì hẹn cho hà rá tìm hiểu cao nè bọn nó ta chẳng đi phía xì khô lê tông bố gồ nì ghen tì hà hò rè chì mà tì hà đà bố hò mê lô ư dê ngà ư rô xin tà nè nhà cháu nà y quê hò rè chì nhà rò tà nà y bù bù lì lò hò mạp xì đê tuyê chào nè nè lì cháu nà xì lê á rà lì gồ xì chè thà rè bọn nó ta chẳng mô lô tì kì nì lê mô nếp xì nì lê ô cháu yên nên nị lệ lô ba đô ta mô hạ xin yê đô khá yê cháu đê áp chết đê tí tà bà bà yê tí á tô miô gô mà lê sổ bia jì tí tà nà nê nhì bà lô miêm chá thá tà lê sổ rà lê gô ô yên nô rì rì mà tà chì mẹ bà nà đô tí kê nê bà yê cháu gô ô yên nô mà tà chá mẹ lê sổ rà lô ba yê cháu gô mà tà chá mẹ ở đà bà yê xê khô gô bà lô lì xí rô mù gê lê sổ rà bà ma đã mua lợn co lợn bò lợn bò vui hòa đã cả lợn co đã ta biết cả lợn co lợn bò lợn bò parami piti co đang lợn bò prisa nè đang nguyên đi hàng vui đã lợn bò gan cả thà ga đã cả thà quê hết bọn nó cháu bà ra gì lợn bò ye tập bò gọi đi mà lê miu lợn bò hà bưu tập bò xí đi lê lô trên nhà phiền lợn bò ye suy nghĩ tất đi gọi lê miu sầu gì à gì đấy nam mô đề bà biểu đồng sư đạo, bà ma đa mu lạc co lo bo, lo bo lo ba sư đạo, bà ma đa mu lạc co, mi lê yo chín ye chẳng đề áp sét đề, lo ba sư đạo ba ye chẳng đề áp, mi lê yo chín ye chẳng đề áp, đà lê go bê tơ đô nhãn sĩ đà lão che bi đô sen ai áp, nó, lo ba ha, mi mi yo yo bo bo sa đà ni bi chín ye chẳng đề áp, hậu đề lô bà phía lạ bì xô lô xì xa yà phù yà rì xa bò đuổi chú giá át thù yà rì phía phù đuổi lông bà yà rì kaya gà mù vô dì gà mù mà nó gà mù đô bì xì lô bà yà lô gò phía yà rì đuổi chào tì gà rà mà rì ưu dì nụ ảnh chì mà kào nà gò lô phù mà kào nà gò bè xa bò đuổi xì gù rì mà xì tì tà là mà xì rò nó tân nàm bà rì xà bà rì dì tân nà bà lì đò lì tì khu xì lúc chim mà mồm sụt thì nó lo bao giờ chẳng biết bị rồi sao ai để phơi để sờ đạp xí là ra đấy, tân nam bơ đi sa, bơ đi gì tân na, ni mà ăn nhà mà à, không để mà làm mà à, như thế, sao bộ được chú mà ăn thuốc gì để sao giờ phơi gì để sờ đạp, bao giờ chẳng biết bị rồi sao ra đâu, lo bao giờ chẳng biết được sao ra nó, ở đâu sao bị sụt để cố gắng sao bị rồi, bắp chỉ bị rồi, mi mi yo yo bố bố sao ta cả, ni biết đâu à bị, hết đâu mà ta chẳng lo bao hàm mi liệu gì chẳng biết để sửa lại lê gô thế để hoàn hoàn nãy lê vừa rồi thì nhà mà ujian đâu lo bao chẳng bận lâu bận mà ra đi hà đi luôn mua bì rồi ni cha ya thật lê sửa lại lê gô xin anh chị cha bố đời cha phụ ya đấy chỉ mà mi liệu ni ra gà rồi tu biểu gì mà lo thì cái lúc cha lúc phụ lúc cô cha đấy phụ đấy đây mấy anh cái bu xem mấy bì cái bu số lô xin lê về sĩ thế mà muốn chém mồi đi, bù lao mồi đi, lùm chém mồi đi nè, mít liêu cha ya bây giờ nè,
cô xã đấy phụ đề đang xã làm nhà mì sau đó lên về trả lời cô mà cháu biết phụ nó xin đi trả lời sư phụ thỉnh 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 sư phụ đuổi chú ba ăn thua rồi này mì liền đi trả nhà bia này bỏ hết được không là cô thỉnh thỉnh sau sau trả lời đây mà biết sư phụ suy nghĩ đó sư bà vậy cô thỉnh thỉnh sau sau trả lời đây mình đi phụ để nhớ để mì phao bia cháu lên lượt biết sư phụ xin mình biết mua chú mì suy nghĩ lên về xin thế mà vấn đề chuyện quen mua này suy nghĩ bề mặt mua này mì liền trả nhà bia này bỏ không là thà rằng lỗ bao hà mì liền chỉ cháu chỉ để số là lấy cô từ từ trả trả xin là không là lỗ chỉ mà mua mua của cháu chịu bị rồi bao lâu cứ đồ để cô uzen đồ mì toa thật lấy không là lỗ chỉ mà mua mua của cháu chịu bị rồi sao yên phu yên này bao lâu cứ đồ này quý toa ya thật lấy sét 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 bị rồi lỗ chỉ mà mua mua cả tiệp bao bận anh này anh mang tiệp anh này tu đạo công tiệp anh này quý quá đấy này à cô về bù lại đã về đã có lợi cho cha miền đất phố rồi không là đã cho năm bảy lô ba giờ tập bộ tập bà bà lưu sĩ lê lô mi lô ba ha mi lý ở trên cháu chết đi bám mặt đã đi à nó thì nhà mà bám mặt đã xong rồi cả ông mua mi ra xí đi bỏ khăn này cháu ngủ mà mang găng găng ông mi để tết đi kén đi lô mi để tập bộ đấy bám mặt đã lô khó đấy thì nhà mà bám mặt đã này bám mặt đã ở đây về cô nãy lấy bộ rồi nó bám mặt đã xong rồi tết đi mi xí về này nề để tập bộ tết đi mà bám để tập bộ ở bên mặt ra rồi đó, từ đi nè nè đấy tao, từ đi xí đấy tao, ở đó từ đi rồi đó vào đấy, từ đi rồi đó cố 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 bám xí nè đấy lấy luôn, âm mi đấy tao lấy luôn, từ đi luôn biết rồi. Chẳng qua lý do là, xí bò nè đấy tao vào vào đi ha, từ lấy cái gì cũng mấy em mình làm xí nè đó, xíu bánh xay ăn, nam bánh xay ăn, ôbi đó lấy đi chả đấy, hoa ra nè biết rồi, bù đấy tao, y đấy tao, má đấy tao, biếu đấy tao, nu đấy tao, chân đấy tao, lục đấy tao, xui đấy tao. Chú bánh xanh nhà cô khả năng của chị lại lưu xin ở đi tập hồ đi mà tui hào là ở đó bà đi lê chú bỏ nó ở khu thay nế đó ốc à khen nè mì mì đồ tiền bà nè thi đến nè à lê hà ở dân thiên xa đi ở đi nè à lê của chị lại nhà mà rê tập hồ sổ đà xin nên tì lù mì hào là ở đó chú bè bè tử vi về lê nên nè lê thay nà chá là lưu xin bà lê bù rê tập hồ nuy rê tập hồ đà tì dô sổ đè chú bè hào là đà tì gô đi bè lê nè nè bè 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 ở đâu bây giờ thì mà lúa chả để lúa mà chả vô xem gì để xem gì vô khán giả chém nhau rồi tiếp xếp bọn này để tháo bát để ăn để hộp xếp này để đại hình để tì này đào vô đào tì lúa béo đó hiểu là bà hấp xếp này để lấy xếp này để đại hình để tì này đó anh em vô xem mà hiểu là ở đây lúa xếp này đào để có tì này đào vô tì ở đây tì mấy xí em bám mà đã tì xí này em bám mà đã ở đó đi mà miếng xoài bây giờ lúa rồi giờ sầu riêng gì đấy, lô ba ha, bà má đã tìm mì xí trên trong đấy áp xịt đấy, lô chép nhà má đấy, để các má lúa trên đó cứ đôi gì đấy cũng mì đấy, để nhà bà má nào cũng mì đấy, bà cháu mì đấy lấy lúa xin ra gì, thì lô ba của cháu khăn đấy là cô xin xin lên lên miếng này đấy, lúa trên mà mua một củ của cháu chịu bị rồi, sầu thuê mua quỳ lì mua đấy, nhà gì cứ đôi con mình là quỳ đó giờ là đi mì xíu là, xí đấy nó. Thật ra, lô bà hà mì lì ô chinh ạ chóng chết đề xu ra lì gô nà lì thay ám hế bọ. Nào đi chết bà xếp dô đô. Bà mà đà mù lạ gô lô bò vi vò đà gà rà gò. Lô bò lô bà đi vi vò đà gà rà gò nhìn khô nhìn ngộp xế xế đất đề. Hà xế mà lạ tùy chà rà vè. Nào lô chinh mù khu gô chóng chú bì rô. Tà đô à rì ạ chinh nhìn nì chà rà rì gô nhìn xì yên xì tà lò tì nài nè. Lô bà hà nhìn khổ nhìn ngô phía xì đất đề đề. Lô đi à mà đi áo bò đi áo chí dụ đi áo đi mít đá đi áo đi chí mà chá đề. Ta nè em mi nhì nè ạ gô mau nè nằm mà. Đi lô chì mẹ mô mù lô bà gô cháu khăn bì rô nhìn nè chá đàm xì hù là. Xìa nó. À đạo dê ngà lô bà hà nhìn khổ nhìn cháu phía đề xù ra lê hù. Bà lô xì nà mì lê xù rô. Ta đô à đề gà ạ gông lô bà tà mà rì chì vè lỗ bà tham ái rồi đó, tôi vào lên lối trên này, cô vào lên lối trên này, lối trên mua đi cả túi này đấy, cho vào lối trên giá trên này đi cả túi này đấy, túi này đấy, khi chơi vào lối đó bao nhiêu rồi đó, lối vào đấy bao nhiêu lối trên đấy, giá trên này đi cả lối trên rồi, túi này nó, túi này đấy khi chơi vào đấy, lối vào đấy bao nhiêu đấy, cho vào lối trên lỗ cả lỗ bà này, nó mình nói rằng cái giá này đấy, cái giá của nhiều thứ luôn, số này đấy, nó.
အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုကလည်းလူချင်းနေဆိုရင်ဒီကစားနေတဲ့ကစားဝန်ကြီးထဲမှာကစားနေတဲ့ကစားဘွေးကြီးထဲမှာကိုလည်းပါမယ်ပေါ့ဟုတ်လားတခြားစဉ်းစားနော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကစားနေတဲ့လူချင်းချင်းအနိုင်ရဖို့အတွက်ဘာလုပ်ကြမလဲနော်ကြိုးစားကြရတယ်ရုံးကန်ကြရတယ်အဲ့ဒါမငင်းကျင်လို့မရတော့ဘူးတော့ငင်းခုံတာကနော်အောက်လောက်တဲ့အစဉ်ပြေပြီးသွားရင်ကိစ္စမရှိဘူးအဲ့ဒီငင်းခုံမှုက ဟာကိုမဖြစ်ရှင်းနိုင်တဲ့အဆင့်ရောက်သွားပြီဆိုရင်အကြီးအကျယ်ဒုက္ခရောက်တာတွေမရှိဘူးလားနော်ငင်းခုံကြတယ်ငင်းခုံတာတွေမရက်လို့ရှိရင်ရံဖြစ်မယ်ထိုးမယ်ကြိတ်မယ်ရိုက်မယ်နှက်မယ်အဲ့ဒီအထိမြင်တတ်ဖို့လိုရယ်နော်လောဘဟာငင်းခုံကြီးရဲ့အကြောင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုမြင်တတ်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့မဟာဒုက္ခခန္ဓာတုတ်တန်ထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကဒီဝိထုကာမကိလေသာကာမ
loba của biểu đạt. Ở đây vui chúa cảm kí lý đa cảm trí vô đạo cháu nhau. Tất cả vài điều trên nhân nhân không nề giả đấy để khai nhận trên nề giả đấy. Mì ba này ta đam mê nhị này cô mau này nam mà nhị mà trên nhân suy miêu trên nhân mây suy trên nhân lục phổ cảnh bệ trên nhân hậu là. Ở đây mà đam nhớ soạn bây giờ tất thi đi tất thi này nhân nhà đấy mê này mê này nhân nhà đấy công đề đi công đề này nhân nhà đấy nhân không nề giả đấy lúc gì ha. Ở đây lỗ ba của chọn chịu bị rồi nhân không nề giả đấy ở tận này này về lỗ gì ha suy bộ này rồi đấy đi về cô nào để vô lỗ đấy. Hậu là, ta cho nên mình lỗ ba giờ tao có sôi bồ lục cho này, lỗ ba ha nhân không nhà chiến ye trong đây à, tên này áp chiến nhân không mưu gốc sĩ đấy, nên chết chỉ vì nó, bà ma đã mưu lực con lỗ ba ha mi liu chiến ye trong đây áp chiến đấy, vui hòa đã cả được con lỗ ba ha nhân không nhà ngũ sĩ đấy đấy, hậu là, nó đây đi áp chiến lỗ ba của bà biểu đâu, nó đã ta bây giờ cả được con lỗ ba đấy. Lô bò lô bò đi đã tạm biệt cả rồi co chúng em sẽ cùng sẽ xịt đất đi lô bò chúng sẽ xịt đất đi đợt đi này mà lô bò chúng sẽ xịt đất đi rồi để sẽ luôn lấy cả nó bò yên lên bên nào lấy bò lô lô lì lì nè nè lên nào lấy bò lô đấy họ bò yên nào lấy bò rồi là cả suy ra bao giờ khui lì lì chọn lì lì của chỗ chỉ ra là gì khui lì lì chọn lì lì chỉ lô mua thằng đó bao lô bia khui lì lì chọn lì lì chúng sẽ đáp bộ họ đem bảo là rồi gì chụp bia đấy, sa chui à đấy, hậu là tôi rồi chỉ đi ti đi té bia đấy, tóc tem bia đấy, bà bố lo ơi lo, tôi rồi vui à với sao lúc bên nhà, tôi rồi chỉ lo bỏ, hậu đã mua là, xem nào đi, là bác sĩ đó là đâu, tôi rồi chuẩn bị đó là, là khui lì đi chọn lì đi, chỉ lo mua đi đấy, khui lì đi chọn lì đi, chuẩn bị à đấy, lúc lì đi tôi chỉ mi mà suy nó bự lo đâu, ha, ở đây suy nó bự bự đó, chuẩn bị à đấy, bạn nghe, yên chỉ chế đó à đi. Nó tu ở tập bố cha mì, tu ở lô lai ở đà gạt đó tập hòa hòa về đi, hậu là, bây giờ đi lô à, nó bây giờ mà tâm mà bị về nè, chọn đi vào lục sẽ đoạt lại lô mì hè, lô ba gà phân đi lại lô, có được không là, đà gạt lô ba hà tu chọn sẽ cúp sẽ xịt đất để sửa lại vô, bố nhà chỉ là vậy nó, lì lì nè nè sửa lại ngay lại chỉ chỉ, bây giờ nó, ở niu ở đằng này thì nè bắt được bì rồi. Nhà soạn bây giờ u mà bê bì đó hồi này nhà mà cảm biết sẵn là niu là na soạn nó cảm ơn ai dùng của lô trên này lô vào nó ở đây lô vào hả đấy chôm xe ở đây này đủ đấy nè số lô đó đã được khu ở cô giá trên này đấy soạn giá ông lô bì mà về cái sản bì đó mấy nhà mấy chén gì nhà mấy bia vừa nó được khu ở lô trên bì miền trên bì soạn chỉ có chỉ bê này mà tàu nhí được khu xin này được bao nhiêu chả chuyện gì xuyên thâu mấy nhà ông lâu rồi mày, hậu là các khe đẹp bề mặt này mà ông mày về này đi lô sơn na của mấy chị mấy chị bảo lô ở đâu sau nhà bây giờ đấy, ở đâu về chả chuyện gì tàu chuyện gì đuôi chuyện gì thi chuyện gì bảo lô bây giờ đâu, tu ở lô của mấy chị mấy chị để cả mấy chuyện đó à, chỉ gì bây giờ đấy, đã bây giờ chọn lấy lô mày, lô ba ấy chọn vợ nó, đã cho, đã cả lì lì nè nè xíu đâu anh em được chỉ ra, sau đó chúng ta biết là đã có chỉ để xuyên đã có chọn chỉ để số cha bà chú, bao nhiêu lần đi mua về, cố sĩ thêm mà, hiện đang vô thay rồi, thay đi mà chỉ khai vô được sáu sáu lần mà, thêm thêm hai lần mà, tụi được lâu bây giờ mà nó, có được không là, cố miền núi này nhà ở bờ mà, cố hiện đang vô tham mưu chi nhân chi được lâu, ở nhà ở bờ mà cố sáu sáu bây giờ cái sao đấy hả, tao mình cái chi đó mà về, thà ga, ai yêu nhé,
อายุเยจี้จ่วนผิดอะไรตะบอမျိုးလေးကိုပြောပြတာဒါကအပေါ်ရန်ဆန်တယ်စောစောကပြောလိုက်တာကဘာလဲလောဘရဲ့จี้จ่วนဒါဒါကိုလူချင်းမီဖြစ်ချင်းမီဆိုလို့ရှိရင်မရမချင်းမဖြစ်မချင်းဦးဇင်းတို့တွေဘာလို့ပြရတော့ဆောင်ရွက်ပြရတယ်ကျန်ဆောင်ပြရတယ်ပြောပြရတယ်စုပြရတယ်တောပြရတယ်လာပြရတယ်လုပြရတယ်ကိုင်းပြရတယ်အဲ့ဒါဘာလဲလောဘရဲ့ကျွန်တော်မပြီးမချင်းမရမချင်းမဖြစ်မချင်းအဲ့ဒါကြီးကကျွေးတင်တ
lê xì đấy. Hầu là, ta chẳng tì tì chà chà sẽ có lông tà lông xì đấy lì. Bây giờ nó rát hạ bà lạ tốt đàn em à, thiên xa đấy. U nô lô gô át đi thô tàn nà đà tò tì mạ hà rà giàn. Nó rát hạ bà lạ, bà thị mẹ gà, có rìa mê nhì ô, lô gà yà tà bà bà gô bèo bèo đàn em à, nào xông lô gà yà tà bò, át hà lì bà đấy. U nô lô gô át đi thô tàn nà đà tò đấy. Lô gà yì à bà lù tà bò xì đấy đấy. U nô đấy. Bây giờ mà mập chi rồi mù mập chi vào mình là lúa chén này nè đấy lóc ăn sốt à, thì nếu mà lóc ăn sốt à lúa gì nhon à tất cả đều gì nhon à, lóc ăn sốt à tất cả lóc ăn tinh khara lóc ăn ốc ăn lóc ăn đồ tôm yêu xì hết đấy, thì nếu mà lóc ăn sốt à tất cả lóc ăn gì nhon à, hiểu không? Lóc ăn hà ba lê, u na mình là sầu lây ăn nè đấy, chi vào nè đấy mà hổ, lúa ăn nè đấy, chi rồi nè đấy mà hổ, át đi thôi đấy, sau này đấy tiền đấy này, ai đấy chín đấy số đó, mất siêu đấy, lóc ăn hết đó, lười hết đó, bây giờ nấu đồ luôn à, bự bự đó đâu, tân na đa ta đấy, họ đi đi chơi chơi luôn là nó, tân na số đó vào đấy, lười chém mà mua ra, đa ta số đó chỉ chưa, chỉ khi có chọn khi số đó xí cái đấy, đã biết được tiền vào đấy, hiểu không? Chúng ta bị số lười chi, tu cái tu bài này đó, mất siêu đâu, tất khi lười già về. Nhiều ở đây, thay ở đây, nhiều ở đây, soi đuôi, giống như này, giống đuôi ở đây, tách chân này, tách đuôi ở đây, tu bộ áo, bây giờ bay lên luôn mình ấy, tách chân bay này, hiểu là, ở đây bây giờ các em ở đây, nếu bút chữ này bộ áo, bây giờ bay lên luôn mình ấy, lỗ bao bay này, cô hát tu ấy chỉ cho xem nhà là xí đấy, bộ, đào bộ áo nó tận nào đã đã, hiểu là lỗ bao ấy chỉ cho này, ta cho lỗ bao xem mình luôn xin, cô hát bắp chỉ đào lên luôn mình, chôm chỉ đào lên luôn, nào đấy à? Ở đó cũng nhất sinh, u niệm giới nó đi chả lấy gì bảo nào chẳng hậu là, khu lì lì chảo lì lì của thua chả lồng mũi thà đấy, ta lì bồ mát này ở đây xí đấy rồi, ở đó lì lì chuẩn phía tòa là vậy, hậu đó mà là, ta có ai dùng máy xay áo u da bì bì rồi biểu là nó, ta lì của thua chả đấy rồi, ta lì mới biết xí vô, ta lì ở đó có mà lồng mũi ta lì xí đấy, sau này bây giờ ta lì xí đấy, ta có được vậy, hậu là, à khu nông biểu lấy để bằng cái bù bì rồi lên để thua mình xíu là. Nó lưu chế mà mô mù phí bì xô yên nó. Ở đây lưu chế mà mô thả rì ế yà mà phí dù mà chê mà yà mà chê mà phí mà chê. Để gà thamá đô ưu chê nô đô mà. Tao nguyên mà chê dù lô xì đê. Chú ý dù bò mưu lê xì đê. Mì đàn thả ạ tuệ ưu chê nô lúc bì yà mê bì ôp bì yà mê tui bì yà mà phí đê ạ tuệ chào. Cô hà bà phí dò rô. Chúng ta yào lô phí dò rì lô bì hò rà. Hâu là. Ta chàng lô bà yê. Nó tà bò tà bà wà tà tì yà chà nì nè sô yà. Lô bà hà chúng phí gù phí xì đê đê lô bì hò rà. Bên trái xì về đâu? Đông trái xì về nó. Nào trên đâu? Lý cú mèo. Nó lỗ bao giờ tập vào của số gì bao lỗ béo bia đâu số đó. Bấm ở đó mua là có lỗ bao vui vào đó cả là có đa ta bia cả là có lỗ bao parami piti có đấy. Lỗ bao thì parami nào để chơi mà piti có chơi đã học sẽ có sẽ xịt đấy. À, tôi chờ đợi ta này anh ấy chỉ bị rồi chỉ đã. Nó số đó đúng không? Lô bà yên tập bộ tông chế gà Bí sạc khá bí sạc bàn bó hà yên Anh yên thà gò chì bì rò bió rà A khu hà gà tăng dì ánh chì bì rò chì bì rò bió rà no? Lô bà thì bà mì nông đi chê mà no? Tì đi chà chà bió hà yên Quê lông thì chà mê mà Bí tì gò Chê đà bí sạc gò Bí sạc đẹp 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 Đó bí đà sù rà gà Nó bê lì bông nè mà Nó tìm yô bà quên lô bê tà đô à lô Đi hà no? Đó lô chê mê mô mù sù rà nó bảo anh đấy cô đẹp phải xịt xịt đấy nè mà đâu mà có mấy đứa bảo anh xịt xịt đó mà hổ, sáu nhân đấy bảo anh xịt xịt đấy, thứ thứ xịn, mấy đứa sao làm mua tiền nè à đấy, lúc chiều mà mua bì rồi về nè à đấy, cái đó bảo anh bỏ hết đấy, ờ, bây giờ nó bảo anh đi tao vào đi xô ra cả, xí cả phần đi ra về đi, lúc chiều này xí à, lúc chiều nè à đấy bảo anh về phần đi đấy. Mình xem giờ đó, ví dụ đầu đó là cháu một nhà mà đầu đó là xem phụ lòng này tuổi cháu, đầu đó Brahmin ni đi vô đồ là lấy mình, đầu đó hàng người hiếp sĩ cũ, cháu sĩ đệ đệ người hiếp sĩ đệ đệ,
bù lòng nè sĩ gà bù lòng nè nìa gò phân đi đè, bù lòng nè bò gò phân đi đè, no? Lù chín nì đè sĩ gà lù chín nìa đè bò gò bè phân đi đè. Hâu là, tà bà vá chá yà lì miên nè phô lù đè, no? Lù chín nì đè sĩ gà lù chín nìa đè bò mìu gò bè phân đi đè. Lù chín nè tì tò rè, đà gò lù chín nè tì tò rè, ả thà lù mì, mìn tà bò nè mìn tò bì rò sù đè tà bò mìu bò. Mìn lù chín nè đùi chàng lù chín nìa đè bò gò tò. Tì tà bò mìu nà lè phô lù đè, hâu là. Ta chẳng lô bà yê lê gùm yào bìa gùm lô bìa rô, lô bà hà chạy đà bìa gùm phân đi đẹp đẹp. Ở đó đi nè mà ưu chân đô, chạy đà bò đê gùm lê là chì mê sù lô xì, mê đà lô chân nè yà đẹp đẹp bò, thiên xà đẹp bò. Yán sô hà đẹp chạy đà đẹp sù lô xì, xà đẹp mà ưu chân đô mà đàn tiền thà đà đẹp nhá yì xì đẹp. Chạy đà đẹp yào xì bà lô đông xì đông xô đô. Ủa, kì ngàm yê thế mà ưu chân đi đà. Tu bây giờ bảo cả áp bảo lọc hết gì đấy, tu khi nào cô à, chẳng có gì đấy, à tu gì mà tao à, sao này đấy, miết đang sao này đấy, à là cô phải áp bộ tòa gia đấy, chẳng này cả, nó truy đấy khá giờ đó, tân na lô bờ nó, chẳng này ba đấy thấy đi này, cô nó kinh nghiệm như thế à, gì đấy khắc khắc bị đó, tu vậy bây giờ thế cô lòng thế già, à ai cũng biết khi này à, sao đó đó cha cha gì lòng thế, mơ bị sợ cái, đi đại gì hoa bị là lùm mì đấy. Mấy đứa khác chỉ đọc báo biểu đồng số, chỉ li miệng thật sự là quên mấy số lối gì, nấu thế nấu phe ở đây à, tụi mình chụp phe xí phe gì à, chính đồng chính lại đi để tụi à, tụi quan bài thế của gì thế mà, mấy nhau phụ nó, sao lòng mất tình mu, vì thế nào mấy đứa lù lù xin này để, hầu là đã có bao lâu khổ đâu, chỉ đã bao hòa, đâu chỉ nói đi này mà, ở lớp ba học chỉ đã học sinh cấp sáu sinh đến đây xuống anh em bắt đầu biểu. Cô ăn đào vô mày mồm mì để xuống, đào nem kia nè nia mà lấy, xịt để để xuống đào lấy, chế chế bì rồi, nãy lấy bột lột đấy. Ở trên đào được khu đấy, gộp xịt xịt để lột, tiệt tiệt mà phụ, mà lột xuống đào biểu diễn nào, hổ là, ở suy ra bao giờ, bây giờ sẽ gạt được khu gì đấy, mấy gì nè mà lên ngô ta lấy ra đại nghệ gì, đó, đó là, bây giờ đi sau mà ta là nào mà lên thiên sa đẹp xịt để được khu, đó. Ồ, mấy gì nè mà lên ngô ta lý ra đại nghệ gì sao đã bảo biểu rằng sao? Ồ, mấy mà biết được luôn à? Tôi yêu cha ye mau nè chạy đi, chạy đi cả chỗ đó. Ở đây mau nhì yêu cha ye nhì nè bọn nó, tôi yêu mất khỏi là bảo hết là. Ở đây này tại mình biết rồi, tôi yêu cha của tất. Ở đây nhì à vậy, cô biết tất đâu vậy? Tất đây cả chỗ đó thì mấy mà bỏ mà suy ra xí nè tì ra ở đâu chứ? Nó dì xa lần này bây giờ anh tôi nên xì đấy. Bất lưu yào lưu mình mà cho mô bì rô, mì xì gô, nó khóng đi bà đi tòa cho, dì đi bà đi tòa cho dì lưu khai nào gô. Ở đó mình mà xì nè tòa tòa là. Ở lưu khóng xô bì nì rô, yào nhịp xì đê lưu à nào gà nì, tật. Ở đó mình mà bò mà xì xì nì rê, chì mà tì á rê đuôi chào, bạp xì đông xô đô, mùi tòa bạp xì đê. Ở đi mùi á, ở đi ảnh mà bạp tòa bạp xì đê. Ở đi ảnh khóng mô à nên bì rô, đi mình mà ổ tù mì đang chì nì rô. Nói cho đó ở đây mùi à, ốc dục chả là khá nắm là tìm mùi ổ tuy đề tuy chào, tìm mấy mà ở đây mùi ổ tạc hai miệng này. À mùi bố à tì đề khá chả đó bế yếu đông sổ đó, ở đây mà bè nóa đi làm bí đọc chế đế đấy. Nóa chế đó lại bè ở đây mấy mà nào gồm bè được khóc khóc lại nhé. Xôi là mù lô bà yếu tạp bộ bố là nó. Là khá nắm là lại nhé đó, đi mấy mà ở đây xe yà bí đọc đi nóa đi ổ tạc hai miệng này, tì bè này. Tì đề khá chả bế yếu đông sổ đó, khuy cái lếp chế đế đấy, ở đây mà bè chế đế. Ở đây mấy mà nào về lại đó vậy? Ở đây đất hay ở đó vậy? Mấy nhau nó. Ở đây khuế lý bố tế đấy khá chứ là bế yếu đông sổ đó. Ở đây mấy mà vãng bạch thế mà lưu hình giá lý bạch thế đấy. Lưu hình giá bạch thế khá chứ là tù mùi bó là đấy xa bí rõ. Mà nhà đấy. Ồ, thì mấy mà ngã dàng tù lưu tù tì đấy. Hâu là, nó có đó là xoay lâm mù tù yếu xoay lâm mù à. Tù ở đâu khai yếu ổn lâu đá lù. Tù ở lâu sinh thị đó nám lấy hồ nó. Ở đây mình đi mấy mà cái mấy solution cái mà khám mu, thì mấy solution của vậy thì mà khám mu ngô đấy, mấy anh em ta là làm video đó đi ra, hầu là cái đấy là bác sĩ này rồi, giang tu tập bom bác sĩ này mà nó, ở đây này đi mấy cái mà khám này đôi cháu, à phụ bác sĩ đây luôn à về đi cái gì của mua nhà đấy, nào đó đi cái gì cả, nó đi phụ bác sĩ là bảo phụ đã chịu mấy mà họ bảo nó, chịu cũng ta khai là lý bố mà đại này. Ở đây cô luôn đi chợ chuẩn bị rồi, biểu biểu là
nào giàu cha bồ tát chi, mui đà bồ tát chi, noa bồ tát chi, quỷ bồ tát chi, hầu là, ở lúc vô đây khai chỉ phúc sĩ đệ tăng huệ cao già ở đây này đi mi li khổ bi đó, phong nhi huệ bi đó, mi li ở đây cô nhi huệ bi đó, nấu chả đó ở đây, nhà nào sĩ đệ sư bi đó, đa ga, bây giờ sa bi đệ mà đang điện thoại là gì, ở đây lấy cái chi bi đó, mấy năm mà lên cái ta, lấy ra đang cái bi đó biểu là, hầu là, ở đây biểu như nào các bà đồng sư đó, đi đây mà sư lôi gì à lỗ ba biết đã biết cố biết gì đệt đệ sư đà ga, prana, nó đi cả biết gì đệt đệ, nhà u biểu biểu là, để cái chế chế biểu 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 mà sư lôi xin, sư cha bảo chú, ô, tiếng anh u, mẹ nề bi đó, tiếng anh u mẹ bi đó, tì đệ đôi cháu, tam sinh ra đệ, nhà cha bù đệ mồ la, cố mẹ mồ đệ nề mà cố biết đã, để cái sư bố bi đó đâu mà, nhà đi đệ, nó sư cha bảo chú, thì em mà biết tì bi đó, mà chú mà lôi xin đi ra đi. Nó mình đã đông ở đồng tế xa bản vì sổ dìa thì cháu nhà đi thì hộp chỗ đi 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 hâu là bà ta giá đi nhau ở lùa về tế đế khá chạy đồ đi mà xin đi ra bộ và lùa mà nì lùa mẹ giang ngu mà xin khí đế cháu nhà hộ sổ dìa bộ bà ta mà lùa mà nì lùa mẹ đế khá chạy đồ mê nhẹ đế khá chạy đồ bù bì đồ bộ ra bộ ngã hộ bồ đà bà ta phô yì đi nè nó xôn đi vào đi cả bì rồi lùi đem chịu bì rồi nhà bì quỷ bì vụ à bà ta mới đưa đây đưa chồng lúc mà bì này mua cho mấy nhà ông nằm bên giờ đó lúc bì à đấy hầu là ở đâu biểu diễn nào các bà đấy rồi đi nào mà cô à mấy mồm mì đấy rồi đi nào mà về mà khoa này xin đi ở đây để tập bao hoa vụ ná lề vụ lùi để chồng vụ biểu diễn đó hầu là ta chăm nhớ soi về để thấy các bé phim phim chỉ sợ khác chỉ mà bé phim phim tập bao hoa đi nào đó đi đây mới toàn đi làm về đi hầu đồng là phải là thật cả mồ lụ phía đó đi khi mà phía phù lụ đi lụ biểu lụ mấy nhà nó ta chẳng mồ lụ lý của mía ông nhất soạn phía ấy lụ đầu ra sau đó gì biểu ra để lô ba ấy tập bộ hòa ở đây đâu lô ba ha chỉ đã phía cũ chỉ xí đệt đệ ồ bảo vật này nhà mà để các thằng nó uzi nó đuổi ha bảo vật này mà kiên đi đệt đuổi cháu đi bảo vật đi biểu ra này bảo vật khu vực đó đi ra bao xa mà nó ta có xong lụ lụ mấy nhà đi bu ở số cũ của bà vợ bố mà mẹ mồm mu mà kiên đi đâu, hầu là, ở lúc mẹ mồm mu mà kiên lúc bố mà phi à bị xử lý xin, lúc bà cha thân này xin này tìm mẹ xử lý xin, chỉ đã bố của cháu nhà đi xử lý cái của tri tham bị bố đào của biểu đã, ở đó của tập bà cha cha bị lỗ nát lên mà đâu, lúc bà xử đã sa lâm mất tiền để tập bố lưu chân gia chân để tập bố, chỉ đã lấy bị lỗ tập bố đâu, sa lâm mất tiền để tập bố lưu chân mua gia chân mua này về chân công đi à để tu mà mà bây giờ mua qua lô địa mà chỉ chè đấy bọn nó, hầu là, ờ, đa cháu, đa đấy bố bây giờ chè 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 ti bộ nhà cả, ba chị đi lên, ờ, xong lô chén số đấy, đa đa có mua qua chỉ địa bọn mà bây giờ sao bố chỉ dùng gì đấy, lô bán số đấy thì đa đa xong lô mua này lô qua sáu trăm bảy mươi, đa cháu được cái lô lúc xem về số này lô bán cái lô chưa có bảy mươi này, mà bây giờ này lô chén này à mày xin nhờ mỗi đệ đệ bố amiu của bé phan đi mà bé xin nhờ đệ đệ mà chỉ đào ra được lưu xin nhờ đệ đệ nhà y bố bị rồi xin nhờ nó đưa ra rồi cần chú bị của bé thà đây chú nia đệ tập bố bỏ lưu số đào ra được lưu đệ cái này uri anh này chú ta mới sửa thay liệu chỉ lên này đi đệ tôi nói ở lưu amiu uri anh chú chỉ dù khán giả này này nề thà mới hiểu được cái lưu lưu xin mới sửa đào lô ba cái bé lưu lưu amiu của phan đi mà đấy xin nhờ mỗi đệ đệ lưu amiu của bé phan đi mà nó ở đó u linh sĩ thế mà nào lấy được bao bao lấy đa cả lưu chiến này sĩ chỉ cả lưu chiến này ở đây bao nhiêu người về phần đi lấy mấy số ra lấy của tri tha vô thế cái thằng lưu chiến này số ra lưu chiến này ở đây số ra cao đó là nó tụi anh mới chỉ dùng để đi về của lấy tài giáo sĩ đấy hầu là chỉ gì bây giờ ôm mấy lúc mà bị thế vô số để bao của lấy nào lấy tha vô lô để lô bao giờ bao của lấy được chưa chưa hầu là ta cho lô bao của tin này mà u chỉ nó bị được bao nhiêu hoàn được bao nhiêu tuy nhiên xoay tất đi tuy nhiên tất vọt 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 đi mà mang cái ngang tì để tụi nó không lăn xen gọi lại phụ số ra mình lười thiếu nó bị đâu bao giờ đâu nhiên không nhiên gặp chết gì đấy hầu là bà má đã mua được con lô bò quý hóa đã cả được con nhiên không nhiên gặp chết gì đấy
lô bà của cháu khám bì rồi nhìn nhà không nhà đào sinh nam không là bì rồi bà biết đâu đã tạm giả cả là con lô bà hả tu chuẩn sẽ cố chịu đệ đệ không là lô bà sẽ bị suy chuẩn sẽ đồ đào về số đào của uzin nó chép cho rồi nó bì rồi bà biết đâu lô bà hả tâm non lô cả mà chỉ đào sẽ cố sẽ sẽ đệ đệ đó là cái chế chấp nhầm bị lô biết mà đâu nó lưu chiếm mà muốn đệ đệ tập bảo hả lưu chiếm mà muốn nhà để bảo am yêu phân đi lấy mẹ số đào lấy na lấy vô bộ hầu là ở đâu có sự ý bị đâu bị lo sợ gì đâu, đàn lo bà bị sa nè đàn huynh đi hàng huynh đàn lo bà cả, hầu là đàn lo bà ở đâu tập bảo bà xí để lo bà cố bị sa nè đàn bị nhà tung bám xe bánh cha về tì đâu mua bịp xe đâu, huynh đàn lo bà kiến đâu mua bịp xe đâu miết xóa phía của ham phía bị đâu thì huynh đi huynh nam mỹ sư cô bà ý cái, bắt lo con này phía sư cô đó, lo bà kiến đâu mua đi lo bà cố bánh cha bị đâu tì đâu mua đi miết xóa phía của thế bây giờ sẽ cố bài ý nó ở đâu biểu đề này mà lo bao giờ tập vào của tất cả để tôi biểu là nó phải sẽ cố lên sẽ để lo bao giờ tập vào vào của sinh viên bây giờ lo bao nếu mà toàn gì để chú nhận là của gia gì mẹ cao mu của lên về biểu là mày vô là cố ở trên đâu biểu lại đây nào nã thầu này ở trên anh xem lo bao giờ bỏ mà mầm mầm càng càng tìm nhận nã lên trên số đề nhà đã bảy nhà à con là đây à cháu mới là xem nó lo bao thì lo tập vào xí để lo tiền nhà đã bảy nhà à con không là thì nhà đã bảy nhà cả lo bao hạt đâu khác tập vào tập xí để lo mầm mầm càng càng tiền tiền nó bảy nhà của lẽ áp em không là bây giờ lo bao của bé sa này này anh ấy tham yêu của cháu lấy về trong áp em này này đối với cháu bà nó bảy nhà của lấy về nhà gì chứ dùng mà chịu về u là lo bao của bà nó bảy nhà này nhà bánh cha bị lo tiền xem của để các mày cũng như cháu mày xử lý gì đâu khác mà như này mua là nhưng mà ở đây thì gì mà như tháo bộ lưỡi nó, ta chẳng đi phía sau khu lề của giáo ông chiêm bì đâu, nó được các thầy giáo phía sau khu này mới xử lý gì, nó đi ra tập bộ lề sinh ra sinh nhân bì ra lề, thế này này, nó lo ba nề ba bộ đuôi, lo ba kiến sinh bộ đuôi, chú ra ắt học bì ra lề, thế này này, nhớ so với cái câu nói của ai dùng kiểu mía mà cà phê này, nó mía gì bì đuôi, cao chiu đi, mía gì xíu là, thế nó, ta chẳng một lô đi phía sau khu lề của giáo bây giờ mong tôi đã con được cũng như được job già đấy, hầu là bây giờ đi công cho cái lễ bây giờ chưa xong bây giờ già mà nó, bà má đã mua được con lobo vui hòa đã cả được con, đã tạm giả cả được con lobo pramipiti con, đàn lobo prisa nè đàn huynh đi hàng huynh đàn lobo cả, lobo thì bà má đã mua được con mi liu chân ấy trong đây làm sao đấy, lobo thì vui hòa đã cả được con nhân không nhân ngũ chỉ sẽ đạt được lobo thì đã tạo ra cả ra có tu chuẩn sẽ có chịu đệ đệ lobo thì prami tâm non lo cả này biết đi có chỉ đạt sẽ có sẽ sẽ đệ đệ đàn lobo thu cái đồ tập bồ tát và sĩ đệ lobo có prisa nanda tiranapri nhà bahana pri nhà sẽ phải cha về ti đồ mua bịp sẽ to vì đã lobo cả lobo kiến sinh đồ mua đồ nhà soạn phía của ham phía vi đồ thì uni vân nam mỹ sẽ có bài phía ta sẽ lưu xin lúc đi làm cả một ngày, phải xịt khô phim, nhất là phải gọi phải xịt khô làm nhiều hơn, sao thế nó? Lúc này về anh ta đã xịt đấy, phải xịt khô liền, hiểu không? Ở đây chúng tôi công chúng, phát sinh bì rồi, biểu mà rồi, nó đi luôn tới bao bao xịt đấy, lo bao cái kinh sinh trên đấy suy, bây giờ xịt bì rồi, lúc già mà lấy số đấy, bài nó, ở đây làm mà bao luôn nhiều hơn nó, lo bao giờ tới bao đó TV thấy mà cả một suy, phải vô chỗ ra mà, phải vô chỗ ra đó mà suy, bây giờ phải mà lấy số đó, chúng tôi nó lấy vô lô là đấy. Đó đi lô ba của Beijing này, lô ba của Beijing này, sao vậy? Đi lô ba bao nhiêu phí lệ, số là của gì? Nào lấy bộ lô lịch này. Đi chăn nào thằng nó, lô ba của Beijing này, sao vậy? Lô ba mà phí chi mua sao vậy? Lô ba bao nhiêu phí lệ, số là của gì? Nào lấy bộ lô này. Cho nên mà chỗ, cô mà đâu có bữa nào khán giả này alo, yoga cũng miễn phí đó alo, qua bây giờ chỉ mày, yoga cũng cũng miễn phí ăn lẩu mày, số lô gì? Đi yoga bao nhiêu phí lệ, số là trong đây của xe hàng ngang mà tivi này mà mua nó. Ở đâu tìm mà ở đây trong địa của phe mà thì yoga gặp nhau mà u, hiểu là, à cô à lo ba cái lắc na của phe này là lo ba cái đari phe đệ đệ thì tôi bảo xí đệ, ở lúc xuyên thì lo ba xuyên thì yoga bồ gặp phải trong phe đó, thì còn của phe gì mới xuyên thì lúc thì phải trong phe lề xuyên đó, ở trên đó tìm bộ mồ lô là, anh em nhớ so phe đari hoa đari xí đệ, nó em có đồ bali đó chú cần đi bắt thế mà, thì lo ba à phải trong phe lề xuyên đó, em nhớ so phe à trong sáp giả thà đấy, nó bà cha bây giờ lại xơ đâu, ấy thà dùng lúa xơ đi, lúa chim mới mua giá cao nên ai dùng nên lấy tuổi mẹ, ai dùng đi đâu mình đi cà ra lúa xơ đi,
mà duyên này nó lung tung mù lẹ, phiền mệt sầu nhè, ở đó đi ra bao xa cả lo ba phiền linh mệt đấy, lo ba phiền chuyện gì chả, hiểu là, ít thà yêu sầu đi, lúc chuyện mà mua gì cả ông này ai yêu này lẹ, tuyệt mệt, ta cái năm đấy chồng đi hát khu, nó, bây giờ năm đấy chồng đi hát lại, ai yêu này đâu mình đi cả ra, nó lung tung mà duyên mù lẹ, xin linh mệt sầu nhè, ở đó lo ba phiền linh mệt, ở lúc chuyện bây giờ được gì đâu xin ta. Nó ít thay ông này tuổi mẹ thế, ít thay ông sửa vào biểu hà đâu. Lưu chiến gì à, cậu ông này, cho anh em nhìn chiến gì à, cậu ông này ở trong miếu dầu. Chá chiến gì à, cậu ông này ở tâm miếu dầu. Nán sưu chiến gì à, cậu ông này ở nơi miếu dầu. Sát tóc chiến gì à, cậu ông này ở nhà miếu dầu. Tuy thi chiến gì à, cậu ông này ở tuy thi miếu dầu. Là bà đâu khổ đâu, ít thay ông. Ê thì ít thay ông này tuổi chiến gà nà bất đệ trong đeo đất khu vô, nó. Ê thì ai ông này tuổi chiến gà mà, ai ông đi tôm này tì cá ra đấy. Nó ai ông đi tôm này tì cá ra sửa vào biểu hà đâu. Mà duyên này là lần tuyên mụ. Măng cân lên lông tên mù mà hô. Lúc xuyên, ai yoni dom nè tì kara gù nà lè bù đô, yoni dom nè tì kara gù nà lè bù lô lè. Nó yoni dom nè tì kara sô ra bà bù rà lô. Yoni dom nè tì kara sô ra, thà rai phê u dìm chô lạy mè nô. Sì rì nà yè xuân yì tà dì gù, xin nà xin nhìn tà. Kao mì dè xì nà hà chàng tà mù gù bì xì lì mè. Yô nhìn dè xì nà dì, xin yà đô khà gù bì xì lì mè, thà tà bà bà dì bè lù. Cao nè sĩ na, yếu nhân nè sĩ na, yếu xuân yết đi gô, mầm ngang ngang miên bi lo sen na sen nhân đệ đạo, ở đây yoni tâm nè tì cà ra, ở đây chi ga cha dung yoni tâm nè tì cà ra, mầm ngang nè lông tuyến sôi, ở đây biểu là nó, sen miên nè yoni tâm nè tì cà ra liêm yêu chi đấy, ở đây các bạn lấy sôi đó, mà tìm nhẹ vú lo, mầm ngang ngang sen na sen nhân đệ đệ, nấy sao, nó, cao mồ nè tao vào đi mồ phu lo, sen đi đệ tao vào đi gô, đâu khá lo mầm ngang ngang sen na sen nhân đệ đệ. Ô cô ta đâu vào mồ phù, phía xe à cháu xí lô phía nế đế, anh đế ta ra kê mê đế, cháu chú sát sát bì lô phía bò nế đế, vô đi ta phía đế lô, anh đá gô, anh đá lô xin ta xin nhận đế đế. Hô là, mà tên đế đế át tu bát vô gô, mà tên đế đế ta vô bê lô xin ta xin nhận đế đế. Ngàm yô nó, càng càng yà chú gô xin ta xin nhận đá yê, nế xa đâu khá anh đá át tu bát gô xin ta xin nhận đế đá, nhận đế đế tí đế đế. Hô là, ở đâu bà lô khổ đâu, cho nị tâm nị tì cả đá. Ở đây ngàm yếu mới xì vui cho lưu xin ở đâu bà khổ mà đâu. À yếu nị tâm nị tì cả đá. Sì nà yếu xoay tà đi gù mà mì em mù. Nị xa gù mà mì em mù, đô khá gù mà mì em mù, nà đà gù mà mì em mù, át tù bà mì em mù. Hâu là, ở đây ấm mà mì em mù mà xì đá gù bà lô khổ đâu. À yếu nị tâm nị tì cả đá. Ở đây cao nè à yếu lưu xin xe cao nè à yếu nè lê tùy mê. Ấm mà mì em mù lê mà xì vui xuyên tì gia vi ở đâu bà phiền đâu. Lô bà phiền lì mê đấy. Lô ba mà phi chín này lùi đi, lô ba ba trong phi lên, rồi trong đây cũng nhớ so với sáp già nó. Lô xuyên u trên đôi đôi, lô ba cũng mà phi chín mua cho lô xuyên đi trong đây thì có ba lô phô lô đâu, phi xí vô lô đấy. Lô xuyên ba cũng phi xí mà lên, ít thay dùng này này tuy là này thay cũng u trên đôi phi xí mà là đam mê à. Nó lô ba mà ít thay dùng này cái xí này là vậy. Nhìn nhìn ra, cậu này chỉ nhìn ra cậu này xem nhiều dùng rồi là xí này là vậy. Hiểu được không là? Chả nhìn ra cậu này đam nhiều dùng, phê đôi giang mà là. Mình hiểu nó, ở đó xô lô ra gà, ai dùng ngô phê vô bà yên xô ra gà, ở lúc mà phê vô, nó. Ở đó xuyên, ưu dân nó bà vô phê á mà lê lùm mê, ai yôn nì tôm nè tì gà ra gô phê á mà. Thế nì áp xuyên, yôn nì tôm nè tì gà ra phê á lô á mà. Yôn nì tôm nè tì gà ra phê á lúc mà xô lô xuyên, ai yôn nì tôm nè tì gà ra mà xì đê đuôi chàng lô bà phê chinh, chàng đê á chú đê tòa đê đuôi chàng lô bà phê lô, mình hiểu nó. Hầu là, lúc xuyên lô ba ông chết chìm vô xuyên, tui chóng đi ra đây gà, chóng đi ra nó khu đi gà, về chóng đi ra gà, ủy nó phê mà lê. À yô ni tâm nè tì gà ra chóng đi ra gà phê mê bọ. Hầu là, cao nè xì nà đi, chàng nà mô gộp xì xì rè chóng đi ra, xô đè xì nà đi, xìa mô gộp xì xì rè chóng đi ra, lô xìa nà xìa nhìn đi ra mê. Đã xuyên ác gụ tù tốt đó yùn nè mê. Hầu là, xì nì đê tà bà mò đi ha, mà tìm yê đê tà bò lô xìa nà đi ra mê. Đã lê bê, thái đế này miền mang chỉ cần đi lấy sỉ bồ đào lô mét này nó, thì áo bào nào có chỗ ra ở bìa, thì cái mét tím này đấy sao được vậy? Nhân này tao muốn này mét xuyên, tôi yên sinh ra sinh nhật mua bộ bìa áo mặc áo này mua là, áo này nè, hiểu là, bố anh yên sinh nhật được bao nhiêu? Cao môn này được bao nhiêu lô? Đâu khai yên được bao nhiêu? Bây giờ sinh nhật được bao nhiêu đấy? Đa cái này đâu khai yên được bao nhiêu? Lật tui, ô, thằng này thì cái cảm ơn đã bấm hộp phe của số đại của tỷ lệ nhà nhà ông lục phú mới xuyên bộ bây giờ sinh ra sinh nhà đó mà thi học bê vô là thi học bê, anh lục anh đã đã bảo vợ ông cô ta đã bảo mà hổ, nói cháu chú sẽ bây giờ sẽ bỏ đi để tao bảo vợ đi hết tất tật về tuổi,
No, bất cứ đất vào vô phê bi đó miền đất đẻ miền của ta anh đã vô miền này luôn suy chuyện nào nó, tao bảo mày đi học đất đẹp bé, ngã tao bảo tụi tao bảo đi học sinh để làm gì, mày xíu, hiểu là, ở đó ở đây u sinh luôn, giống như tao mình đi cà ra đây cả, nấu xong, ăn đủ ba vô ăn đủ ba luôn, âm anh gần tì đấy giống như tao mình đi cà ra, biểu là giang xiên này, lấy sao đâu cả anh đã xong đã cả, đông đây ông nhà đông đây ông chú già ăn thua này sinh sinh lên lên tì bộ, mày lười cú luôn u sinh thế này. Hầu là, ở đây ăn đủ bám xin đi đâu, ăn đủ bám xin để lo ti bộ hà đó, cô ta trực kế ti chiến yêu mà nhẹ, nên nên lau chiếu ra lại đàn này của bé, ti này mà lo thèn, xin đa chi, mimi bùa tru bay, bùa mimi khăn đa tru bay khăn đa, lo ti sau thà lấy sau lấy xin đa chi, yêu của má gan này mà sai sau bì đó, chỗ đi này phơi xe bì đó, ta đuôi này lấy chân bì đó, gì đuôi gì ba này ốp bì đó ti sau thà ra về, câu này mà ông nào đẹp gì xí mê. Chính ông bây mà ở sâu nền lông xì mê, ông bây mà ở đây xì mê, xa đá đê, xa đá đê, ô thê bồ đuệ, xa yên xì mê, ưu đình xì mê, ưu mạ xì mê. Nó, cô xa đá đê, xa đá, chinh cá lạ lê yào, bióng lê giá bíu nê đá đê, bióng lê bí bí nê đá đê xì mê. Hốt đêm mô là, cô tạo đá đê, dì đê gà nê, sù nê đê, xì nê mà xì đê xì mê. Đá vê lý, bà xanh xì xì mê xì xì, bên nhà đất đâm đất đất, lù chì chì, lù ngê ngê, yào chà chà, mê mà mà, tì tà bà hoa, bà dù lôn xa nê nê. Tì tà bà hoa đê chì bê, hốt đêm mô là. À đó là ở trên đó thì cái miền này xử lý gì, bắp chè đó bị đâu, chọn đi đâu mình đi cả bắp chè đấy nó, ở đây chọn đi đâu mình đi cả ra chè đó nè, à chọn đi đâu mình đi cả ra nè, chè mà chè bò là mẹ lo ba hấp chè không xíu mà là, xíu, ta cho chọn đi đâu mình đi cả ra đi làm xíu ăn lục, lo ba à, cháu chú đệ đó đấy đấy cháu, lo ba chè sẽ cháu, xíu, cậu này ai cũng nên đuổi lên về cô à, chọn đi đâu mình đi cả ra làm xíu ăn lục, lo ba chè sẽ cháu. ไม่ใช่เนาะก้าวเนี่ยอายุเนี่ยด้วยไหมก้าวเนี่ยอายุเนี่ยด้วยไหมสุดาเนี่ยมีอะไรแบบนี้แต่การมาอุจินโอมาอยู่เฉยๆก็ไม่ต้องมีใช่กูมีนามีอะไรแบบนี้กูมีสิ่งมามีอะไรกูมีเจนามีอะไรแบบว่าตัวจะสุดาโกศนาอะไรอย่างมีนี่แบบว่าเจ้าสิ่งที่อะไรว่ามีนี่แบบลบเยอะละมีอะไรจู๋ก็เขาเดี๋ยวมาละเดี๋ยวจ้าเนี่ยอะไรแต่เนี่ยอะไรกูจ้าเจน่าจ้าละจ้าเสียชีวิตกูจ้าเนี่ยละมีนี่อะไรมีเจน่ากูมีนี่อะไรละมีเสียชีวิ
cũng như như nam nhân về chuyện đó làm gì giờ chẳng có mình gì, cũng như như nam nhân lo đó làm gì này làm gì mình xíu là, ê, ở đâu về, xin đi để tao vào đi hái đi cô, để làm mất ujin đi ha, nó duy trì cú xí bộ cho là tay bị đó, mệt rồi, ở đâu cũng à, bé bé bánh xe mà về duy trì mua xí lấy cho đó, cú nhận là lông đen mua bánh xe mà đó chạy từ lúc duy trì luôn miao là, già nó, cú bận luôn là lông đen mà lấy, ở đâu cú nhận nè bé về. Hầu là nếu sao đâu cả nát đạo của mình mình nên mà là ở là suy nó ít thay những nên tùy đại tùy đại lo ba học sinh thì mà vậy tự trong tự chịu đó nó lo ba của cô bà lâu mà chạy luôn lo ba vậy mà câu này chạy cô bà lâu phải miền này biểu biểu chỗ này đâu mình đi cả đó là ông mà lúc này mưu suy ít thay những nên tùy đại sẽ gặp học sinh thì không lưu chiến thì mà sẽ chiến thì mà ít thay những cái sau lúc mà mình nhà về ngủ hầu là ta chẳng biết được bao từ đâu anh đâu nó lo ba vậy nó số để chết đi cô nhớ cho phép lùi đầu ra nó số gì gì bây giờ là cô cháu biểu biểu trên đồ ti dài à đấy xếp vô lại đặt cả vào đấy ấy đi lo ba cô lùi phe mà lấy số để bài mà nó ấy là cô trên đồ tao bảo cha cha chỉ riêng miếng miếng xíu lo ba trong xíu lấy số là cô chỉ cần biểu đó phe để đi cô xả chi là bộ hậu là lo ba trong xíu lấy ấy thay ông này tuổi trên thì cháu đi ăn được khu nó lùng tuổi mai tuổi trên thì cháu đi ăn được khu ấy đi cháu đi ăn nó khu xíu lo ba xíu là đấy hầu là, ở đó chỉ ước nó cái ít thay ông này tùy chính số để cháu đi học mà phê này mu, giá để khai lấy giá mày bỏ thà bị mày mất lôi hiểu không nó, bà bố đó phê lôi giá này, ai nhớ đi tôm để đi cá ra bố đó, nhớ đi tôm để đi cá ra phi ông lôi như thế, phê xả lôi giá này, ở lúc lâu này lâu này là lâu, lâu bao giờ phê xả bố, tên gì anh xem, nó lâu bao giờ phê này bố để chú ra ăn thua này để lùm số này mu là, ở đó nhớ đi tôm để đi cá ra ước gì mình em chụp cho cái đó. Ngam yêu biểu đấy nó càng càng ở chỗ này em xin xin anh ấy xoay ít đi cô đi miền nào để mua chiếc cam biểu xin anh xin nhận được chứ nơi xa đâu cả anh đã aduba cô đi miền nào để ông lục biểu xin anh xin nhận được chứ đi nơi xa đâu cả anh đã aduba để mama bà cô uzam biểu biểu rồi aduba đi cha xin anh gì nó yêu đi suy về về ở đâu mà chỗ đó lưu đi ở chi lại luôn chứ đi áo mà đủ để luôn mà thêm cô luôn đi áo này đi áo quần bia chăn nào để luôn thêm đi ra thì lúc bây giờ nhà đất đây thì lúc mà trời phù
đi lúa bán sang mua chi đi lúa bán sang mua xíu đi lúa chi đi ăn nhịn đi lúa chi đi ăn nịn đi để giàu mà đủ đâu mà xíu nó đi cha chi lại đi lúa giàu cha đi lúa mấy mà đi lúa lúa người đi lúa lúa gì à công nông quê bia cha na chết đi có phải uzi nó miệng à đấy để cái lúa ăn đủ mà có là để cái miệng mới xuống quê bia cha na chết rồi đó mà xíu à yếu nó khu bà quê bia cha na mua xíu đấy à mua xíu cô ấy lấy yếu này chi yếu hà quê bia cha na mua xíu là xíu ấy lúc bà cô yếu này tu yếu để cái lúa tây bia nào mà nhà nào nên bao nhiêu so này lúa yếu nó khu xin cha ta để xuống đã bà lúa biếu lúa già mà là nhà máu đu đu bà về yếu à yếu bỏ nó xí xin này để tuổi thì mà quê bia cha na mua xíu là xí bảo xin ta chỉ bỏ nó ấy lúc xí lúc xin đi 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 em nhà bà cô xí xí à yếu này lão bà cô xí xí à yếu đấy không là lão bà cái em nhà má xí má ta này lão bà cái xí này là miền mà xí là nè lão bà gặp xí lú, mày à, ta cho đi lão bà gặp phe xa đấy, bạn gọi là về chú già bố mày lú là, đâu có địa ở đâu già đấy, nó giống như địa ở đâu già đấy rồi là, ở đi lão bà gặp xí à, chú già ở đâu đó lú lẽ số này nè, hầu là bắp lú rồi, miền mà đi ác cao ông chú già ở đâu à giàu lú, nó địa ở đâu đấy, nó nhớ so với ai ấy, sao mà nè anh gì, nó địa ở đâu đấy rồi là cái thằng à. Cố khăn nào mà xin đi để tập vào vào địa đi của xin đi để đại mầm mầm cang cang ông mi ông mai nhà đi để đi của thắc khắc thắc khắc xin ông lâu đài của địa trong để khổ đau về xin đi để đại lý mầm mầm cang cang tin ông chúa ra hầu là ở đi đi cả à con là lo xin đi nhị mu nhà bì rồi ba bé xin xin địa đi mà đi miền đi làm hậu phủ luôn anh ấy sao có tin để nhà bên nhà của ở đi đi à con là để chỉ mà tin là lên về hầu là trí thanh niên chúng ta nếu sao có tiếp vô chúa ra ở trong này giáo để lo suy nghĩ na nếu sao có tiếp ông chúa ra ở trong này ra cố gắng sa yoni tâm để đi ác cao ông yoni tâm để đi cả ra ác cao ông lúc này làm giáo vô la giáo để ai là cố gắng sa khi nào chúng ta vô để đâu có ác lúc này cháu để áp chế để lo ba cố phe sa vô chúa ra ở trong nhà mà giáo vô la ai là vô la nó đó ni lâm mà mang cang cái này cố gắng làm áp chế này để tập vào địa địa bồ ma abu lo mà lo phe này lo ngoài bên này mới xí về này xin đi để đại lý về tì nè để tì biển thả cái lại đó, nấu thật tì gì à thì cái đó là sắp xin đi ra, tì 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 toa bộ về, mà xin đi ra của nên lấy mà chuẩn bị rồi mà xin ra này, hầu là, thì cái đang ở đây ở chỗ để xô ra, tì của sưu giáo nào về, tì xô ra mà mang cái tì nè để tập vào lý về, ở đó, ô, bê lu ni à lý mà, bê lu chín lý mà, bê lu ni thả lý mà, tì thả lu ya để lu, cái đó chết, mà xíu, ni à đây mà. A chain naima, a ni ta naima, goodri ta jin lo, ta demesu, and talu meaula. Ya no, the three tali dain tali dai, kanaya jango, a manti, choza atoya yaute. A manti la dain tila dai, yoni domni di kara, akong lare. A di yoni domni di kara, akong nide, a ni tarawe, lobago, pish are, logo, lobamano, hola, tayam bida maduano, ujino kubio nide, diazagane, kolo nide, lunga ha. Nó đã lấy gì sẵn sàng đi ra vô đó, nà lê yà mê bọ. Ta chẳng yô ghi bọ, tu đào vang đô tì, áp bà mà ra sửa đề tì đìa lạc anh thà bì rô. Nó ạp dịa nà sà, nô đìa mà chì mà rê, lô bà đìa gù nê bà à. Nó dô nì tò mê tì kà ra lạc anh thà bì rô, chú sà át thông nè nhà rê. Tu đào vang đì phía chà bà xì, lô ưu dì nô sàn áp dịp đô, tì kê nê bì tà bọng tu đào vang đô. Liêm nhân thâu chạm nhân mộc chú bây giờ sẽ cùng tổ phụ bất định là ông sư chú già cùng nhà tự trị.